স্বাগতম জনাইছো আপোনালোকক মোৰ ইউটিউব চেনেল Rohit Rabha ব্লগছ লৈ আজি হৈছে দশমী দুৰ্গা পূজাৰ শেষ দিন তো আজি আমি পূজা চাব গৈ আছো মাকৰি গোৱালপাৰা আগিয়া তো চাই থাকক আপোনালোকে ভিডিওটো আহিবলৈ তো বলক আমি এতিয়া ভিডিওটো পুনৰ আৰম্ভ কৰো আমি আহি পাইছো এতিয়া দিউলি তো দিউলি পাৰ হৈ কিনে আমি বহুত কিবা কিবি গাঁও পাম তো আপোনালোকে হেকলৈ চাই থাকিব তো বলক বেছি দূৰ নাই আৰু আমি আগিয়া পামে তো চাই থাকক সো গাইস আমি ফাইনাল আহি পালো আগিয়া দুৰ্গা পূজা আগিয়াত পুলক ডাক লগ পালো তো চাই লওক গাইস ইয়া আমাৰ সকলোৰে চিনাকি পুলক দা I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I won't get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the night inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, big vibe, that's the thing. Every night got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream, and I pray as a team. One day it'll be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit. Have no shame, I admit it. Looking to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best. Swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to ball. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on. Need a hand out, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command now. সো বন্ধুসকল আমি ফাইনাল আহি পালো ব্ৰহ্মপুত্ৰ নদী তো চাই লওক গাইস কি মজা হৈ আছে তো চাই থাকক গাইস আমি এতিয়া নৰনাৰায়ণ ব্ৰিজেদি যাম তো চাই থাকক আমি নৰনাৰায়ণ হেতুত না যাম তথাপি আপোনালোকক মই দূৰৰ পৰা দেখাম তো চাই থাকক আপোনালোকে মোৰ ভিডিও কোৱালিটি যদি বেয়া হৈছে তো আপোনালোকে মোক বেয়া নাপাব I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I want.
আমি আজি দেৱী দুৰ্গা বিসৰ্জন কৰিমেই সেয়ে শান্তিপূৰ্ণভাৱে সুশৃংখল লাইনত একেলগে আপোনালোকে আগবাঢ়ি যাওক আৰু কিছু সময়ৰ পিছতে আমি আজি মা দেৱীক বিসৰ্জন দিম তাৰ বাবে শান্তি সুশৃংখলভাৱে ৰাইজ তথা ভক্তপ্ৰাণক আগবাঢ়ি যাবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ हमारा सुतापुरी मोयुलाई जान दोबार तारो बुही बुही तुकी बाती संग आही में कोई लगा मरा पूजाते आही मेरे जंगा दी तुर हाथों जब हमारा सुतापुरी मोयुलाई जान दोबार तारो बुही बुही तुकी बाती संग Arab budur jaring-jaring. Hai.